Tangabua dek baungkai. Di Selat Seni ndak ado doh. Alun takajuik lah maambua. Alun sampai kaki dia, nyo lah tajun gitu. Adi ma lataknyo nilai kami bisuak? Jadi, satu. Iya, Bang. Ko padan. Antaknyo, apakah iko patuik dinilai? Ko pisau, ah. Kalau iyo ingin mengembalikan ke tradisi, apa caro manilainyo? Kalau manuruik ambo, rancak ko awak bahas, jarak 15 senti pisau di badan. Bara nilainyo? Jarak samiang padi nan kelek, samiang padi nan gayuang sajamba makan tu, adi ma basoboknyo? Apakah iko agak ekstrim bisuak kami manilainyo? Alun tibo rambah lai doh kakinyo ko, simpai, sapu alun tibo lai, nyo lah takajuik kian. Lah rolling nyo. Iko ko ambo bantah jo pasti Minangkabau. Jadi ko paralu awak duduakan. Kalau main adiak-adiak bisuak jo Silat Seni, bagaimana? Itulah lah yang kami pertimbangkan, lah kami perbicarakan bersama panitia, bersama MEPI, bersama kawan-kawan sadonyo, Mak. Jadi konsep awak tadi adalah mengembalikan jati diri Silek Minang itu ke dalam bentuk tradisi. Sebab bukan awak manolak nasionalisasi, cuma awak manolak nasionalisasi dalam bentuk budaya. Sebab yang ado silek ko kini kan silek nasional. Ado silek nasional, jadi pakaian silek awak pun lah barubah. Jadi lah ilang sarawa galembong awak gara-gara silek nasional. Bukan awak manolak nasionalisasi, sebab itu ado dapuanyo sorang-sorang. Untuk silek nasional itu ado wadah tertentu. Lomba tunggalnyo, lomba gandanyo, dan lomba barigunyo. Di dalam tradisi awak, tantu di awak ndak anjak. Di dalam seni tantu ndak ado ilang jelek urang, langkah balabeh urang, tantu lah ilang, Mak. Jadi di siko ko awak pun dari originalitas awal awak dari langkah balabeh pun ado satu penilaian khusus di awak di siko. Sebab masiang luak awak, masiang nagari tantu babeda lo caro balabeh balangkah. Iya, kalau balabeh tu, bila kito abaikan, ya. Tapi, nan amak alun ka lupo lai doh. Amak anam silek mak pelajari, ya. Iyo, batua, Mak. Ah, tapi nan jaleh tibo di Serang Bela tu, ah. Baa caro manilainyo ko paralu awak duduakan. Iyo, di siko ko awak, itu lah basabuik tadi, mengembalikan juga ke tradisi, awak penilaian secara tradisi, Mak. Awak ndak secara silek nasional. Awak menilaian secara silek tradisi. Jadi, dalam konsep penilaian itu, tu ado beko rapek working jurinyo dan kolom-kolom penilaiannyo lah ado disiapkan oleh tim. Jadi, di siko nampak bagian-bagian penilaian itu jaleh sadonyo. Dan itu pun lah tabuik dalam butir-butir surat undangannyo. Undangan acara. Tu, oke. Ah, kalau ado nan main silat seni bisuak, apakah? Jadi, kalau di situ kan memang penilaian tu ndak pakai gitu, Mak. Hah? Ndak pakai? Ah, itu kan rancak je, jaleh ko. Seandainya kan kalau kajian di siko adalah tradisi, kalau di siko nan ditampilkan adalah silek nasional, Hah? Ditampilkannyo tu ya, di siko ditampilkannyo ganda putranyo atau ganda putrinyo, silek nasionalnyo, otomatis di siko ndak ado nilai, Mak. Ndak, nyo umpamonyo, satu contoh, bari maaf, Mak. Ko pisau, sileknyo keceknyo saralak. Nyo masuak mangko ka dalam. Eh, tangga galembong. Nyo pao. Sudah sagalo macam, nyo latak kamari, nyo ganggam pisau siko ma nyo nyimpuah. Adi ma aliran silek nan bantuak ko ado di Minangkabau? Langkahnyo langkah baku. Iyo, ado nyo nan TGS tadi. Kok ado nan main bisuak bantuak tu, baa caro ka? Tidak kita nilai. Tidak kita nilai. Ah, tu, tu. Nah, jadi yang kita nilai adalah tradisionil. Macam tu ado lo. Nyo piuah tangan nyo pisau ko ka balakang. Sudah tu batulakan. Baa manilainyo bisuak? Kok awak rancak je jaleh kalau iyo ingin mengembalikan ka posisi nan sabananyo. Ya, jadi di siko dalam penilaian tu nanti ado kolom-kolom penilaiannyo per kolom-kolom itu lah di konsep tu, Mak. Jadi, awak tradisi. Jadi, yang namonyo penampilan TGR, yo ndak ado nilai, cuma kita nampil, ya, dah, tepuk tangan, habis. Kan jaleh. Berarti maksud ituannyo logika kabek jo malapeh kabek yo, Mak? Tantu iyo. Tangga kabek dek baurak, tak lapeh buah dek baungkai. Kalau tangga kabek dek baurak, lapeh buah batulaan, berang urang, ndak amuahnyo doh. Awak amak itu malawan salamo, Pak. Baduo kami nan malawan silek seni tu di Sumatera Baratnyo. Edi Utama ciek, amak ciek. Mepi manelepon Amak dan duduak awal jadi. Lai ko batua tradisi nan kito nilai? Ah, kalau main TGR tu lah awak lah. Labiah mos awak bisa.